Ya, Kecamatan Bonggakaradeng adalah kecamatan yang berada di sebelah barat Kabupaten Tana Toraja. Jarak dari kabupaten kurang lebih 35 kilo, ditempuh dengan naik transportasi kendaraan roda empat 1,5 jam. Sebentar Kecamatan Bonggakaradeng, apabila setelah melintas di panggung ini, akan kembali ke depan pos lantas untuk atraksi sebentar. Kecamatan Rano juga berada di sebelah barat Kabupaten Tana Toraja dengan jarak kurang lebih 37 kilometer dari Kota Makale dan ditempuh dengan naik kendaraan roda empat kurang lebih 1,5 jam. Kemudian yang akan melintas di Kecamatan Bittuang. Ya, Kecamatan Bittuang, juga kecamatan yang berada di sebelah barat. Jarak dari kota Pekalongan kurang lebih 30 kilometer. Kecamatan ini kaya juga dengan hasil bumi seperti kopi, kopi kayu, jagung, padi, produksi pangan lokal. Ya, akan melintas di Kecamatan Sangalla Utara. Kecamatan Sangalla Utara berada di sebelah kecamatan ini tidak terlalu sebagai kecamatan yang namanya akan menyaksikan banyak Yang akan melintas Kecamatan Rantetayo. Ya, Kecamatan Rantetayo. Kecamatan ini jarak dari Kecamatan Makale kurang lebih 15 kilometer, di mana terdapat bandara Bongkulu. Juga kecamatan ini kaya akan hasil bumi di Lembang, dan sebagainya. Akan melintas ke garis podium Kecamatan Makale. Ya, Kecamatan Makale ini adalah kecamatan yang berada di pusat kota Makale. Jadi, ya, Kecamatan Makale ini Bena sisaba buso. Bena sisaba bekku, bena sisaba buso, bangna kuma tua bako, bako sambung baba. Cabang militer Sekretaris Polri Kecamatan Sangalla'. Ya, Kecamatan Sangalla'. Wah, maguna ya. Maguna, maguna. Senga ia to. Ya. Lemba tuak. Tang ne bukan kawan deh, woi. Ya, wis saloko na ba, tadi saloko Pak Guru berarti. Ya, mana boleh tahu orang dari saloko. Jadi kita mau orang saloko.